Ere bútottun behétor saman, bála saman óilde bóle nekkar maiyafua. Ene maiyafua náki nekkar maiyafua? Musolmanor jamaat ól, morisor sára ziínore sóle hái félai, iínore zeén niki morisor sára buli hoó zai, iínore zeén niki morisor sára sóle háiya morisor sára hoó zai, honó dam nai, honó kimot nai. Ze morisor sárare añára onor baade uidda rakonor harone iñça ói zaile zeén niki iñça moris sára buli hoó zai, honókiya no kini. Bodkar maiyafuain, beporda solede maiyafuain dóriyo maiyafuain buli hoó zai. Kintu maiyafuain iínore honókiya bebohár goríbolla honókiya no sa. Bebohár goittó no sa. Allar nobiye formadde, somosto duniya óilde saman. Ere bútottun beci bála saman, beci behétor saman óilde nobiye formadde nekkar maiyafua. Cúdu maiyafua náki nekkar maiyafua hoiyó bái? Nekkar maiyafua. Musolmanor jamaat ól, moris sárare zeén niki hefazotot raká fore, bála bála zodi moris hásil goittó mone sai, tuáñttún zodi bála faida hásil goittó mone saile morisor sára zeén niki hefazot gorón dorkar. Endilla maiyafuaindottún zodi háfize Kuran, maiyafuaindottún zodi alem, maiyafuaindottún zodi boro boro buzurgane din ókkol, maiyafuaindottún zodi buzurgane din ókkol, mubollige Islam, maiyafuaindottún zodi bála bála manúic ókkol acá gorá zai, ettór maze maiyafuaindottún ki gorá foribó? Fordat táka foribó. Maiyafuaindottún coriyot menten gorí zodi soli faijje de óile, Allar nobiye formadde ek nomboror saman háfeze Kuran ítarattún bair óibo. Subhanallah hoó na bái. Allah bair gorí dibo hámaha. Musolmanor jamaat ól, etolla Allah foriskar bácaye hoói dedde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó duniyar maiyafuain ókkol, gom gorí fúni raiban, gom gorí matar maze dhukai raiban. Tuáñralla bóli nirdec diya zar, tuáñralla bóli hókum diya zar de, tuáñra góror maze thóri táiba, nizor góror maze thóri táiba. وقرن في بيوتكن. Ó maiyafuain zati, tuáñra góror maze boi táiba, góror maze thóri táiba. Góttun bair óibar onumoti nái, góttun bair ói no faribá, kintu honó harone nizor bafottún zodi biyaramot dóire, nizor mattún zodi biyaramot dóire, musolmanor jamaat ól, attiyo sozonor loi zodi dahá goittó mone saá dóire, Allah formadde zaibar ejazot asé, kintu corto asé. Zaibar ejazot asé, kintu ki asé bóla? Corto asé. Musolmanor jamaat ól, maiyafuaindóre Allah hoçé táito hoiyé hon sai? Mato na, górot táito hoiyé. Hoçé táito hoiyé? Górot táito hoiyé. Allah formadde, وقرن في بيوتكن, ó duniyar maiyafuain zati ókkol, tuáñra góror maze boi táiba, góttun honódin bair no óiba. Maiyafuain zatittún mone mone uggúa sual, hoóde huzur thík asé, Allah hoódde añáráre górot táibolla, añárattún to bafor loi dahá gorón dorkar asé, mar loi dahá gorón dorkar asé. Ó elakar báiyain, yíanttún ekkán masala cíki raibólla cesta goríban. Maiyafuain zati zetará asé, taráre beraitó zaitó diya foribó né náki no foribó hon sai? Foribó né? Tuáñra góror maze uggúa bou anilan, tuñí góttun bair óito no do, bafor loi dahá goittó no do, boorot zaitó no do. Córiyote hoódde tuáñttún maiyafua ibáre boorot zaibolla ejazot diya foribó. Onor fekar kitab ólor bútottún beci bála de bála kitab óilde onor beci uoror kitab, aham kitabor bútore uggúar nam Hedaya. Ki nam? Hedaya. Hedaya hoiyóre uggúa kitab asé. Íbar maze sair jildo asé bái. Hedaya awwal, hedaya sani, hedaya sales, hedaya rabe. Sairgúa kitab asé dé, éçe bútottún onor hedaya sani hoiyóre uggúa kitab asé. Ibár maze direct ebarotor maze leká asé dé, hondilla hoi faróni? Musolmanor jamaat ól, tuñí zodi uggúa maiyafua bou banai góror maze ainnó dé óile, tuáñttún hom fokke ek sáftar maze ekbar bór maze maa baf saibálla, bái beradar loi dahá goríbálla bóli zaite diya foribó. Hóbar bóla bái, ek sáftaye ekbar. Ek sáftaye zodi ekbar di feçai no faró dé óile, góror maze zodi hono zamela táke dé óile, musolmanor jamaat ól, córiyote hoódde dui sáftar maze ekbar fathói. Dui sáftar maze zodi fathai no faró dé óile, ek macor maze ekbar fathaiban. Ek mace zodi ekbaró fathai no faró dé óile, musolmanor jamaat ól, córiyote hoódde fañs macor maze fathaiba. Fañs macor maze zodi fathaibar moto mouka no ór dé óile, córiyote hoódde hámaha hámaha ek bosórot ekbar fathaiba. Boure bór maze ebbe hom fokke ek bosórot hobar? Kessú kessú báiyain asé dé biya gorónor baade bór maze zaibar moto ejazot no de. Córiyote hoódde tuáñttún ítar maze zaibar ejazot deya foribó. Maiyafua íbaye tuáñlla bóliyore baf sári aigiyé goi, maa sári aigiyé goi. Maiyafua íbaye tuáñlla bóli bái beradar sári aigiyé goi. Maiyafua íbaye elakar onor ate facor bandóbi ókkol sári aigiyé goi. Íbattún éçe zaibálla beci mon hañde, tuáñttún zaibar ejazot deya foribó. Dorhar dé óile tuñí uddúa fúañti óuro góror maze beraito zaiba. Tuáñttún hámaha bou sára táite mon no hoó dé óile tuñí uddúa hoçé zo? Amattu óuro górot zo. Fúañti beraito zo. Bolke córiyotor maze bou beraito zar dé óile óur zaibo né náki onor zamai zaibo, hoón sai? Mató na. Matile no óibo to. Emmori surani manúic gún no hoódde to hoón na. Óur góror maze zodi bou beraito zar dé óile, barai dibálla bóli ki diyor zaibo náki óur zaibo náki zamai zaibo? Hon zaibo? Hon zar na? Óur zaile betor óibo, añár mamaye hoódde, arekzone hoódde zamai zaile beci betor óibo. Asolor maze bouwor fúañti zamai zonnan beci bála. One hoiyón de, yían arekkán juab lon. Musolmanor jamaat ól, hono maiyafua bór maze beraito zaibar somot zodi diyor zar dé óile, ek rikcár maze, ek tomtomor maze boiyóre zar dé somot maze onor bábi loi, diyor loi fúañti boiyé dé óile, mozkane ekkán zamela óibar acongka cúba asé né hoó sai? Cúba asé né náki nái? Keén cúba asé? Musolmanor jamaat ól, beraito zaibar zar dé Baluháli. Hoçé? Zamaiye bóle beraito zaito hoiyé dé Baluháli. Óur góror maze zar dé somot maze diyorore hoódde, nizor cóñço báiyore hoódde, tor bábire berai diya goi. Eén hoiyé adde bábire loiyóre diyore bóle cúndor gorí beraito zar dé somot maze oçakottún kastom hoiyóre uggúa rut asé né náki nái? Kastomor rut sino né? Aññí ene mobailot dekí diriya, añára fonná foridde onor 2013ttún óite loiyóre Bangladecor maze fonná fori nái. 2013r maze aññí kastom foijjí. Kastom eri. Eéñtte Betboinna báiyore añára hoçé zaitam? Onor kastomor rut íba bái, Betboinna bái, ó Tumburu bái faraiyóre hoçé zaitam? Bormát zaitam, górot zaitam dua. Ei gilam de, ei óite loiyóre 2016 maze añár nam haçi di félaiye Bormattún. Entu Serang, ói no huni fari. Há, ki hoó de, Gos Serang. Gos Serang ottú añár nam haçi di félaiye 2016 maze añára duni báiyor. Te ei te ar zano za, ei óite foijjonto kastom rut hoó de íba maze no guli aññí. Hodúnottún bóle kastom rutor maze beraite zaibolla azzu lage. Ekire, manúic endilla ói giyói no zokon, aññí mobailot dekí diri hoçé, kastom rutor maze manúic óite óite, Sairmuá bazarot zendilla neki forikka bazar manúic óil, yáttun bare beci óiye de kastom rutot. Forikka, beraite giyé de. Yían bóle Ruáingga ókkolor bóle London. Ruáingga ókkolor ki? London. Kastom rut Ruáingga ókkolor Dubai. Kastom rut Ruáingga ókkolor Abu Dhabi. Kastom rut Ruáingga ókkolor labodi ki re? Oman. Éçe zaiyóre bera goi di. Éçe hodún hodún dóriyoré Bangladecór fulic bahini, Armi ókkole dóri ore hodún hodún ki bóri bóri gari bóri bóri de dehá za. No mato wa? Añára eçe bóle beraite giyé de zamai loi hon loi. Bou loiyóre fúañti átot dóri dóri duñredde eçe. Allahu Akbar. Kastom rut ibár maze zaibar somot, Baluhali zaibar somot maze bábire loi, diyore zaibar somot maze kastom rutot goille goi, rikcá ekkán loi. Beraite giyé de yá. Har fúañti zadde? Diyoror fúañti. Musolmanor jamaat ól, diyoror fúañti kastom rutor maze zaiyóre, ar gualot mikká zaiyóre, diyore cúndor gorí bábire loi golat dóriyóre tíailo. Yar baade zaiyóre dhákottún kemramen ókkol eçe duñredde asé né náki nái? Kemramen sino to? Kemra goríballa buli ek kofi fothó maron óilde 5 thiañ. Ho thiañ? 5 thiañ ek kofi fothó mariballa buli luwa zai. E fothó maroinna ókkol zaiyóre cúndor gorí kemra loiyóre bábire adde diyorore fothó marilo. Fothó maijje de ín bekkín Android mobailor maze bekkín far gorai loilo. Far gorai loiyóre cúndor gorí te ín sai saiyóre blackmail goríballa cesta gorer ó bái. Buzón na? Blackmail mane buzó na? Keén goré de? Musolmanor jamaat ól, biraiballa buli cesta gorer ó bái. Keén hoór? Bábire golat dóriyóre, gale gal bazaiyóre, sóbi maijje de ziín asé wa, ín to thiañr maiddome gorónor baade mobailor maze loi rakílo. Loi rakónor baade bábire hoódde añár loi hóraf somporko gorá foribó. Hóraf somporko no goródde óile toradde añár sóbi social midiyat bairal gorí diyó. Ín har fúañti giyé de yá? Bena matile ka har fúañti? Diyoror fúañti giyé de bái. Cúndor goríyóre sóbi mari. Zettót maze bábiye hoódde añáre zorai dileyó tor loiyóre hóraf somporko gorí faittám no. Bolke diyore hoódde tui añáre biya gor, añár báiyoré bad di fela. Bábiye hoódde tore biya gorí faittám no. En hoiyé mottorite cúndor goríyóre sóbi bekkín bairal gorí di felailó. Social midiyar maze bekkín agagura duñra cúru gorílo, fúañti giyé de tolla. Diyoror fúañti giyé de háitte na fáitte? Háitte. Musolmanor jamaat ól, dui nomboror maze óuror fúañti zai faribó na mon sai? Faribó na? Zai faribó. Óuror fúañti zodi zadde óile, diyoror fúañti giyé de óile, diyoror fúañti zaiyóre golat dóri diyor loi bábi loiyóre sóbi mariyóre, gale gal bazai diyóre sóbi maijje de óile, musolmanor jamaat ól, bou hoódde íba, báiyor bou íba córiyot mutabek sára óibo né náki tákibo? Mato. Sára óibo né tákibo? Sára óibo hoi félai. Mare ere to bekkún mufti sáb ókkol. Sára no óibo. Diyore zodi golat dóri, gale gal bazai buzón na, kis gorí eri. Gale gal bazai engori sóbi maijje. Ene moza hásil goijje. En ói dile córiyotor maze báiyor bou íba sára óibo na? No mato, óibo na? No óibo. Guná óibo, kobira guná óibo. Ki guná óibo? Kobira guná óibo. Ar diyore zodi bábir loiyóre gale gal bazaiyé de no, bolke cómo loiyóre rum uggúa bára gorí ki gorí félaiye? Háraf ham goijje, zena goijje. En óiye de óile córiyot mutabek, no mato wa, córiyot mutabek báiyottún bou íba sára ói zaiboi na? No mato wa. Waz no aiccó aró, góror maze nedi nedi fúinno. Eçé hodún bóle nedi nedi waz fúner. Há, bái bou íba sára óibo na? No óibo. Sára óibo na? No óibo. Zenar guná óibo. Kiyór guná óibo? Zenar guná óibo. Ebar ar ekkán aiyón. Óuror fúañti zodi bou beraito zai, óuror fúañti bou beraito zai, óuror fúañti zodi bou beraito zadde óile, no buzó wa? Óurottún gale gal bazaiyóre kis gorá no foribó. Óure onor ki hoó de rumot loi zaiyóre nizor bou, futor bouwore bebohár gorá no foribó. Tobke córiyot mutabek, óur zodi bouwore loi rekcát gorí zadde cómot maze, dháke dháke bou zadde cómot maze, rekcát maze óur loi bou loi gaye ga baijje de tolla, zodi óure bouwor gar maze théla théli di, bouwor gar loi ki di? Théla théli diyóre, zodi bouwor de óure théla théli diyóre zodi óurottún bouwor gat baziyóre moza hásil ói, ki hásil ói? Moza zodi hásil ói, córiyote hoódde bou íba nizor fuallái fura zibonollái haram. Nauzubillah hon. Fura zibonollái haram. Eçé Moggor udda di no faribó, no mato wa. Moggor udda diya no zaibo de. Fura zibonollá haram. Fura zibonollá Háram. Tóile ei hísafe óuror fúañti zai faribó ná? Nofaribó. Faribó ná? Faribó. Hondilla gorí faribó? Córiyot mutabek fara zaibó de hondilla? Óuror fúañti zaile bou ek garit boi dhake dhake gaat bazi noboibó. Nomato? Gaat bazi noboibó. Alok gorí boibó. Alok gorí boibó de boibó, bolke faille áñçi zadde óile óur age age áñçibó, bou fise fise áñçibó. Bou hoçé áñçibó? Fise fise áñçibó. Keno? Maiyafuain muntu muntu áñçedde óile, onor ki hoó de, óur fise fise áñçedde óile, éçe uggúa zamilar ki asé? Acónka asé. Zamil óibar acá asé. Mamuye hoó de, tuñí ki hoó, hotá hoó de, ki cúru goijjó? Óure bou óure loi endilla moza hásil goríbo de. Hone hoó de, Abdul Kader Jilani ehón nai. Nobuzó? Abdul Kader Jilani ehón nai hoóidde. Thekna fommaidde na, report aiccé de. Keén goijjé de? Ín hoto dhoilla góthona ókkol ói zargói de, óur ekká mecmecca mikká asé. Óur ekká ki asé bóla? Mecmecca mikká asé. Mane, íte óur íba zaiyóre cúndor gorí bou to saito, óur óre to bou saibálla bóliyóre ki asé? Onumoti asé, yián de arekkán mosala. Dhake zaile añáttu háilla awaz gorá foribó na? Awaz no uggúa. Keén hoitó saidde yá? Óure, fualla bou uggúa saádde óile. Agottún hone saá? Matile noóibo de hoóidde yá, mató na. Agottún hone saá? Musolmanor jamaat ól, fualla zodi bou saádde óile, foóila cúruttún hotábattiri sole de cómot maidde, bou íba saibálla bóli óur góror maidde zane náki noza hoón sai? Zane? Za. Bou íba ehónor maidde nizor fualla bóli neká goijjé né náki nogoré hoón sai? Goijjé né? Goijjé. Hó goijjé de. Aijjó saádde na? Bou hotábattiri solodde. Éñtte zaiyóre óure bou íba sai faribó na? Sai faribó. Agori deikké deikké na, nohoódde. Sai faribó na? Hé? Saá noforibó. Hone hoiyé de ín, etólla to añára hocthot tori giyói. Uldhagin uldhagin gorí gorí. E kira? Íba aijjó futor bou óiye na? Noóile óure sai faribó na? Nomatar ká hoóidde yá. Sai faribó na? Nofaribó de hoóidde, ín añá hoi bóli hoóis. Añáttu eto feth teth ekká dhoór mikká no di, seppe biccá no laileyó, añí endilla dhoór dhoór hoódde na, asé de unottu usar gorí só goi. Nofaribó de. E kira? Óur hoiccá. Aijjó foijjonto biya gorí faribó dóro, óur 40 bosóijja, otóba 50 bosóijja, otóba 60 bosóijja. Tóile óur íbaye bou saát dibar loi háraf ham goittó sailé faribó na? Nomato? Faribó na? Ki nofaredde? 80 bosór baade uddá añí neká gorá diyé de, dui wan tin nombor maidde. Nomato? Añí neká gorá, Allar kosóm, añáre 500 tiañ diyé. Añí neká gorá diyé de, 80 bosór furaiyé manúic uggúaye biya goijjé de abiyata. Maiyafua uggúa abiyata biya goijjé de. Tiañ 500 tiañ diyé. Obaze ehón loi zaito saádde. Eçe ezzone hoódde gorom mazé sára bicái félai, malla ehón kini zaito sar ehón hoór. Murubbi bái duwa di goródde bóle zaito saádde. Tíbattún yián asé de na? Nomato? 80 bosór furai baade abiyata biya goittó saádde íbattún roc hoci ar nái? Córiyotor mosala yián buzáibolla bóle añáttu edin huá foredde hotá yá. Tuáñra zettót maidde hotá ín uldha hoóiye, tóile añáttu hotá ín huá foredde. Nobuzé? Ela óure saitó giyé de, fualla aijjó neká goráiye na? Neká hoçé goráiye, aijjó no uddá zure, añárar bacát hoilé ki uddá no gorá? No uddá zure. Óure sai faribó na? Nofaribó, faribó na? Tó sódde sórka hoiddé. Nozane, zane félla eçé wazot aforot diri. Zani félla hoçé aforot de? Wazot aforot, óure sai no faribó. Ebela aiyón. Hóde diyorore fua, bái uggúa asé de íba di feçáiyum de. Íba sai faribó na? Nofaribó. Hone saibó bou? Óure faribó. Saá foredde hattú? Zamaittú. Uldha gán hoó de hotá. Óure sai keén goríbo de, óure saibó ani ani zamila zargói de. Córiyote ki hoiyé? Córiyote ki hoiyé? Córiyote hoódde óure sailé osubida nai, yián abar mana nai, abar córiyote mana nai, yián hiyal goijjó abar. Añí mana gorídde no. Tobe óure saiyóre fualla háribo né? Nomato? Óurettu háitte, óurettu bekkín háitte, mani fuar mattú bekkín háitte, bouwa aní baade fuaye hoódde bou íbar nak dhoóñr. Bou íbar nakor fóñça tóñça ene, ki hoódde fiñaij de, baá bani fari, en ten hoite zodi narai tokbir di dagoi, óure bou íbar rai faribó na? Tó ki zamila óibo náki no óiyo? Etolla córiyote hoódde, Allar nobiye hoódde bou saibó de hone? Zamaittú na saá foribó, íte na ki goríbo, songsar goríbo. Nomato? Allahu Akbar. Ekzon sahabi Allar nobir dorbarot aiyóre hoódde, "Ya Rasulullah, añí uggúa biya goijjí. Añí uggúa biya goríbolla sair." Hoódde, "Keén goijjó?" Hoódde, "Folana elakattú saidde." Hoódde, "Elakat íba yíanottú soódde thík asé, ekka saái siti biya gorígoi. Zaiyóre ekka saá goi maiyafua age." Hoódde, "Kiyá?" Óde maiyafuain inor sogór maze zamela asé. فإن في أعينهن شيء. Hóde maiyafuain inor kiyór maze, sogór maze ekká zamela asé. Muháddisine keram ókkole formadde maiyafuain inor sók hóde ekku thera thera mikká. Kessú gucthí asé de sók ekká Allaye zendilla diyé eri, sók ekká thera hodún nái? Asé. En óittare, otóba hodún hóde sók ekká óloidda mikká sokkoronga. Ki horonga? Sokkoronga óittare. En ten óittare etolla ekká sai biya goris. Ki biya goris? Sai biya goris. Asaiya biya goille gom, maincé gom hoi biya goraibo, górot aniyóre dekédde sokkoronga. En hoiyóre hóde ibá bilal dhikká hoi biya no gore abar dabi goi tui zamela ói zaiboi. Tor gó tui sai goi. Accá, yián to masala arekkán hoó. Aijja hoçé waz gorí din hoiyum de zaga za. Hoó. Saite hoiyé de náki deháite hoiyé de? Mató na. Saite hoiyé de. Yiáñrar somazor maze hádis ibá modin amol goré de bóle, sába de bóle, sá de náki dehá de? Sóiya. Allar nobi saite hoiyé de, hondilla? Góra loi er faikat faní loi aiccé, ekka gorí saiyóre ne, ekka dhaktu atsa gorí sai félaibo, thík na? Otóba ítar maze goli er honda tor no fáwan gorí sai aizaibo, endilla mikká. Otóba íte zodi sai no fare de óile, nizor uggúa biccosto, nizor uggúa boin loiyóre onor góror maze di feçaibo, boin, toré añí biccác gorí, tor cúndor loi añár cúndor loi ekku mile, ei hísabe ekka sai aigói, toré maiyafua Allah sar bóle, cúndor na na cúndor ekka sai aigói. No mato wa, endilla ói fare de. Yá keén goré? Hóde aijja zamai hóde bou saibo bóle. En hoiyóre cúndor gorí rum tum sazai félaiye, ó bái. Ful tul lagai félaiye. Onor ki hóde rum spray. Ki spray? Rum spray mari di félaiye. Mariyóre cúndor goríyóre, forda torda diyóre. Éçe onor maiyafua loiyóre, onor bou hóde diba loi, dadi loi boi táikki. Uite gór goille, goille moto dadi assai dóriyoré rum ibát golai diye. Rum ibát goliyóre dorzagan bani dadi neeli aigiyói. Amar to ki neeli aigiyói? Añár hotá buzón na onora? Ki neeli aigiyói? Dadi neeli aigiyói. Dadi neeli aiyóre íte ere sibi tibi sai, ar sibi sar, onor ki hóde norom sorom bekkín sai tai, ítattu za gora fore ta ma en ten gorí abar hóde, "Alhamdulillah, dadi háitte," en gorí neeli aiyér de 20 minit óiye. Ho minit? No mato wa? 20 minit óiye. Córiyote endilla hoiyé de na bou saito? No mato wa? Endilla hoiyé de na? Hanilla zar din de cótka sai félaiba, háitte na náki no háre. Lamba hoddúr, baitta hoddúr ekka sai félaiba. Otóba ítare góror maze atikka keéngori zaiba? No mato wa? Keéngori zaiba? Añí góror maze meheman boinni de antan hoiyóre bát tat hában gorí, faní taní hában gorí, lora sorar maze atikka cótka sai félai faille bála hotá. No buzé? Yá saá de na náki dahá de? Córiyotot daháite hoiyé de na náki saite hoiyé de? Saite hoiyé de. Añár hotá buzón na? Ei hísabe bou hóde ibá saite giyé de wa. Éçe dóri thekna forom ghotona hoóidde. Saitó giyé de somot maze hotát goríyore onor óur zibá saitó giyé bou óur wa, bou íba háttun hári giyói. Óurottún hári giyói. Óurottún foicá toicá furaiya. Maiyafuare nombor loi aiccé, ó zi, tor nombor uwá de. Ki zi bola? Ó zi, añár ekká tor nombor uwá de. Toré zettót bou banaiyum buli hoi nombor loi aiccé to. Fún gorí ere hoódde, añáttu edún edún thiañ asé, toré 20 bóri córno diyum, tui añáre biya gor. Óur ki mecca hoilam? Mecca mikká asé, onor gaa gottor thík asé. Uibá hoódde íte hondin mori zagói, hondin mori zagói, 20 bóri córno to añí faiyum. Nobuzé? 20 bóri córno to añí faiyum. Íte mori zaile areggúa biya goijjum de, osubida ki asé? 20 bóri córno loiyóre óurore biya gorí félaiye. Kire biya gorí félaiye? Óurore biya gorí félaiye. E zamela baijjé né náki no baré? To óure ki agottú zaiyóre bou sar gói? Nobuzé? Endilla óur zodi onor nizor bouwore loiyóre zodi ek rikcá loi, ek tomtom loi, otóba onor ze honó koucóle zodi bouwottún zodi óure ek bindu forimano zodi moza hásil goródde óile, córiyot mutabek onor bou íba tuáñr fualla buli fura zibonolla háram. Fura zibonolla háram. Tor óuror fúañti zaile gom óibo né náki no zaile gom óibo? Mato na. No zaile gom óibo. Ó, ya keén hoó? Ó ma, ya, añár bou beraité zadde bóle, íte fisali loiye. Ya hodún hoó de ya. No mato wa. Íte fisali, ine añára touba, touba, touba. Añára ine ya dekí de. Ki deká de? Hoó de añár fua keén hoó de bouwor fise fise, ítar maze luçi táikke de. No mato wa. Hár luçi táikke de bóle? Ítar luçi táikke de hoó de fúañti fúañti giyói. Iñáráre hoó de fundor tolar fat banai félaiye. Bouwor fúañti hoó de, óure no zaibo de. Óurore fundor tolar fat banai félaiye. Zamai bou fúañti zadde hoó de, zamana ar dhoilla ói giyói. Zamana? Zamana ar dhoilla ói de no, zamana sáisto óiye de. Zamana ki óiye de? Sáisto óiye de. Allah añára beggúnore sóhi buz dan gorouk, amin hoón. Amin. Ki hoitó sailam de? Moris sára gúri diya na náki uidda? Sairi, hotá monot asé na? Moris sára uidda rakíle añáre baade Táke né náki íñçe ói zagói? Íñçe ói zagói. Allaye hoódde, ó maiyafuain zati, tuáñra moris sarar moto kimoti. Tuáñrattú ki gorá foribó? Góror maze cómoi háça foribó. Cómoi háça foribó de hondilla Allah foriskar bácaye hoódde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuain zati, tuáñra góror maze boi táiba, góttun zodi tuáñrattún bair óito mone saádde óile, bafore saito zaito mone saádde óile, maare saito zaito mone saádde óile, tuáñre góttun bair óibolla córiyote onumoti diyé, ejazot diyé, permission diyé, neeli fariba. Kintu zomanaye jahiliyotor maiyafuaindor moto bair no óiba. Zomanaye jahiliyot mani buijjó né? Musolmanor jamaat ól, Hozrote Isa alaihissalatu wassalam duniyattún entekal ónor baade añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar maze nobuwoti fon foijjonto. No buzé? Isa alaihissalam, Isa alaihissalatu wassalamore Allah asmanor maze tuli felonor baade, yíanttún óite loiyóre 570 bosór foijjonto mozkán uggúa cómoi accíl. Añárar nobiye nobuwoti fon foijjonto 500 ho bosór hoilam, 70 bosór foijjonto ze uggúa cómoi solilo, íbar maze maiyafuain ókkole beci háraf háraf ham goríto. Morotfuain ókkol háraf ói gilgói, maiyafuain ókkol háraf ói gilgói. Morotfuain ókkol hondilla háraf óil, rastattún añçi zaibar cómot maze musolmanor jamaat ól gorom lager de tolla hoddúr zonor baade hotát goríyore uggúa bot gas lot failo. Bot gas íbar tolar maze boiyóre ónor ki hoóde, saba fonor harone, cánti fonor harone, cánti hásil gorí faijjé de tolla boliyóre hoóde íba falla Huda en hoiyóre bot gasore fuza cúru goríto. Zomanaye jahiliyot. Musolmanor jamaat ól, morubhumi zadde cómot maze, balu sor bai zadde cómot maze, faní lot no fadde tolla, fanír tirec laiggé de tolla boliyóre hoddúr zonor baade bóle hotát gorí uggúa kua lot faiyé faní háibolla. Cúndor gorí faní hái faijjé de yíanolla boliyóre hoóde kua íba falla Allah, kua íba falla Huda en hoiyóre kua íba fuza cúru goríto. Zomanaye jahiliyot. Musolmanor jamaat ól, hotát gorí cíl uggúa dekílo, cíl íbar maiddome faida hásil gorí faijjé de tolla cíl fuza goríto. Yahá tok ke gom gorí fúni raiban, zomanaye jahiliyotor maze manúic ókkol hondilla ói gilgói. Musolmanor jamaat ól, 3 mac, 5 mac baade, góror maze aiyonor baade, nizor bouwore bebohár gorí faijjé de tolla ziyánor maiddome cánti faiyé aib no goríban. Morotfuaye ziyánor maiddome cánti failo, maiyafuar corom zagar maiddome cánti faiyé de tolla. Etún maze maiyafuar corom zagare bóle Huda hísabe fuza cúru goríto. Manúic hoddúr háraf ói gilgói. Hoddúr háraf óil, hoddúr háraf óil. Nizottún zodi morotfua óiye de óile, nizottún ki fua óiye de óile, morotfua óiye de óile bála hotá. Maiyafua óiye de óile bóle, maiyafuare zinda dorgur kore dete. Ziyata, kiyór maze, koborot dhúkai di felaito hoódde meçir maze. Mariyóre golai dito de náki golaiyóre mari felaito de? Mari golaito de no? Golaiyóre maitto de. No buzó ba? Gat kuri ziyata golai di uottú meçi félai dito de. Kiyá? Kiyá langa goitto? Hoóde añár zerfua. Íba añár zerfua. Añár zerfua gór goríbo. Ar zone loi zaiyóre añár zerfuare aimno goijjé, landa gorí bebohár goríbo de. Yián honodin no fare. Yián goitto no diyum. En hoi bóle ziyata gatot golai diyóre mari felaito de, mari felaito de. Manúic ekka háraf óiye náki beci háraf óiye? Añár zerfuare ar zone bebohár goitto. Rum uggúat golaiyóre landa goitto, aimno goijjó, endilla hoitó diya. Añár zerfuare bebohár gorí faitto, etolla bóliyóre añár zerfuare ki gorí felaiyum? Íte lor no faman, gat golai di mari felaiyum. Manúic ekka háraf óiye náki beci háraf óiye? E cómot maze maiyafuain ókkole hoor fintó de bóle fatol fatol. Hoor fintó de ki? Fatol fatol. Mocorir moto hoor fintó. Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raiban, mocorir moto hoor ókkol, mocori ókkol findiyóre bóle bekkún battún tai dehá zai. Ónor gaar maze tight fit gorí gat dónor harone musolmanor jamaat ól, fatol hoor hónor harone bekkún zattor maze dehá zai. morotfuain ókkole faida hásil gorí farito, otóba hoor dhañço gaat dedde óileyo, kintu tight fit gaat donor harone muúntun hoi inci usol dahá zaito, fisóttun hoi inci usol dahá zaito. Etolla nobiye hoódde zomanai jahiliyotor maiyafuaindor moto góttun bair no óiba. Góttun zodi bair ówa foredde óile Islamic córiyotore maintain gorí tuáñttun solon dorkar. Zomanai jahiliyotor gún hondilla bair óito? Allar nobiye formadde, كاسيات عاريات مميلات مائلات. Tará bóle onor hoor findi lenda táito. Hoor findi lenda. Hoor findi hondilla lenda tái fare? Hoor findi uggúa lenda tái fare niki? Hoor findi lenda tái fare to. Hondilla? Hoor findi lenda hondilla táke de? Musolmanor jamaat ól, hoor findi lenda mani duiyan mani, ek nombor maze hoor fatol gaat don. Hoor ki gaat don? Fatol gaat don. Feri feri fatol gaat dedde maiyafuain ókkol asé né naki nai? Asé né? Ó ma hala ókkol asó né? Asó né mani? Ehón zodi añára obizan salai, toftic salai, saik gorí dóile, onor ek bollokor maze bohom bokke 10 laf fa zaibo, fatol hoor gaat dedde. Ki hoor gaat dedde? Fatol hoor gaat dedde. Allahu Akbar. Ehón dui nombor maze hoor gaat diye de asá, onor tight fit hoor gaat de zendilla yó cótkara 70% laf faiba. Tight fit hoor gaat dedde. Añí onor 70% mane ho percent? 70%. Ho percent? 70%. Cótkara 70 zon laf faiba tight fit hoor gaat dedde. Ken? Añí onorare uggúa example dim, mesal di. Ken? Bazarottún burha aní baade, burha únore abar dhak mariyóre tight goré né naki no goré? Ka dhoóñr gorí mato na. Goré né? Ó ma hala ókkol, burha aníyore tight kiyólla goijjó de? Burha ki góror bútorolla kinné de, naki góror bairolla? Ka dhoóñr gorí mata foribó onorattún. Góror bútorolla naki góror bairolla? Bairolla. Burha íba tight goijjé de, góror baire gaat dibolla, góror baire tight gorí neeledde haré daháibolla? Maincóre daháibolla. Maincóre daháibolla bóliyore burha gaat di neeledde íba fottek háiya háiya kobira guná. Nauzubillah hon? Nauzubillah. Allah taala, Allah formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Zomanai jahiliyotor moto gorí bair no óiba. Borot za forer, osubida nai. Mamurot za forer, osubida nai. Sasar górot za forer, osubida nai. Kintu onor córiyot mutabek tuáñttún bair ówa foribó. Córiyot mutabek bair ówa foribó. Allahu Akbar. Ehón arekkán mosala. Yián ekká hoi félai. Yián ki? Sasar górot beraite gelo. Kiyór górot beraite gelo bóla? Sasar górot beraite gelo. Sasar górot beraite gele ar sasto bái uggúa asé. Ki bái uggúa asé? Sasto bái. Gura táite íba yó 5 bosóijja accíl, sasto bái yó 5 bosóijja. Sasto bái yó ho bosóijja? 5 bosóijja. Aine? Tará dhoóñr, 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 uibare biya di félai, uitari biya no goré. Kiyá? Maiyafuain ekka 14-15 bosór óile biya di félai, 14-15 bosóijja fuaindóre biya gorá né? Ekka dhoóñr gorí mato. No gorá. Tóile uitare uibare biya di félai de, sasar górot giyé de, sasto bái íba asé né naki nai? Íbar loi matar to. Ken asó? En ten hoór. To zamaiye hoó de. Hállo matar de. Ítar loi matar. Hé? Manúic íba hondilla hóraf soó hoó de ya. Nizor báiyor loi matile osubida asé niki? Íba añár bái no na? Íba añára dui din fúañti dhoóñr óiye de. Ítar loi matile kene de? Jaiz óibo na? Ka dhoóñr gorí mato. Jaiz óibo na? No óibo. Ehón córiyotor maze e bou íba, maiyafua íba, sasto báiyor loi matar de yíanolla, zamaiye zettór maze mana goijjé, zamaire kiyóre háiya banaiyé, óre yó hoó de, endilla ken bura maincór fua uggúa zamai dilam hoói no fari, cúddo sasto báiyor loi matar de mana gorédde, untu sasto, óre uggúa asé de íbaye, jañçále duñraite sar, sasa aicca aiyóre, itar díkke modu húci itare górottu nelai do, en hoóiyoré duñradde, itara ki córiyot mutabek gorér, naki córiyotor uldha? Ma sasto báiyor loi matar de, yían mana goijjé de, yíanolla hóraf ói giyé de. Asé né naki nai? Mamato bái, mamato bái buzó né? Muto bái, muto bái. Mati faribá na? Ka dhoóñr gorí mato, mati faribá na? Halato bái. Mati faribá na? Allahu Akbar. Hoçé? Talto bái. Mati faribá na? No faribó. Diyor. Mati faribá na? Diyor no matibó. Keno? Allar nobi hoó de, Allar nobittú sábi fusár goijjé de, "Ya Rosulallah, góror maze diyor asé de íbar loi mati faribá na?" Allar nobi hoó de, "Oinno gún zaine bouk, diyor hoó de beci osubida." الهم الموت. Hoó de diyor hoó de íba moutor moto. Moutor ekka dhor lage naki beci dhor lage? Dhor mato na. Moutore ekka dhor lage náki beci dhor lage? Moutore beci dhor lage. Tóile moutore zeéngori dhoraiba, yáttun bari diyorore beci dhoraiba. Diyorore beci dhoraiba. Ónor, ó Allah, duniya endilla keu gil goi diya, ín añí ekkán ekkán hotá hoóidde gom gorí mone rakíban. Duniya endilla keu gil goi diya. Ki? Diyor hoódde ibare, íbar loi nobiye ebbe no matito hoiyé de, ítarattún ebbe mane forhéz goitto hoiyé de. Kintu ehónor thaimor maze añárar foribaror maze, añárar kiyór maze, somazor maze, diyoror loi zodi bou no mater dóile, óri guccá ói zagói, ór guccá ói zagói. No matuwa. Guccá no náki no? Otoso nobiye hoódde, "Al hammu al mout." Diyorore moutor moto dhoraibi. Diyor íba moutor moto kiyá? Kiyá uggúa nái? Kiyá diyor íba ke moutor moto óiye? Kiyá sói añí onorare hoi. Allahu Akbar. Góror maze, onor óri giyói de dhatha maitto. Óri giyói de hoçé? Dhatha maitto, gura fok goi dibo. Abar óri giyói de ham goitto. Zamai giyói de ofisot, asé de hon, bouwa. Diyor asé, diyor aiyóre górot goríyore, báttun fuk diyóre, bútottun fuk diyóre, tara tara gofor, hoçé, góror bútore hone hone gofor diya ya. No matile noóibo to, hotá mata foribó, noóile hone hone bous loi, diyor loi. Dhákottun górola ar guá suduwa, íba ehór, kire? Itarar maze to añár boddaiyó ham goitto giyé de hoi fari. Añár mamiyó hoçé giyé, dhatha maitto giyé, itaró zamai zibá asé, íbayó to hoçé ofisot giyói. Itarar maze bou na asé de zon zani. Ére bou loi mati diba hon? En hoiyóre, ei, er bútore hon la? Doroza baijjé, doroza baijjé, mattor bútore, oçá bútore, ei! Tui ki doroza baijjós la? Toi tui hon? Hoóde añí fólana eri. Toi tui ere keéngori hoódde? Hoóde añí ere keéngori, añár górot añí mati no faijjum náki? Tui hon? En hoódde loi tui ar mati faribó na? Bairor íba ar mati farer na? Har górot hon mater de, nizor górot nize mater de. En hoiyóre góror bairor guáiye ítare nelaibar mouka faiyé na? No matuwa? Dóribar mouka faiyé na? Yián har gór de? Ítar gór de. Tar mani bábi loi ere zamela goríbar moto íte 100%, 100% suzuk faiyé na náki no fa? Accá, ar uggúa mesal lon. E góror maze zodi diyor sára bairor uggúa manúic bútottun fuk di, ítara góror bou loi zodi endilla mater de yián bairor manúic íbaye report fadde óile doroza raibó na náki hondale báñgibo? Dhoóñr gorí mato na. Hondale báñgibo. Hondale báñgi ítare ki rakíbo? Náki át theng bañdíyore dola mosola goríyore héth mazi onor Rofikore gosái dibo? Gosái dibo. Kiyá? Bairor manúic de. Tóile ute suzuk faiyé na náki no fa? Kiyólla faiyé de? E górot de. Etolla ehón nobiye hoódde, ítattún 100%, 100% bábi loiyóre thanki maribólla, zamela goríbolla suzuk asé, opcon asé. Etolla bóliyóre diyor hoódde íbare moutor moto dhoraiba. Thík né bethík? Yá hoódde, diyor loi no mater de, añár íba hoódde buzurg ói giyói, añár íba Abdul Kader Jilani hálato boin bóle, añár íba kendilla ói giyói hoódde, diyor loi mati no faredde bóle, endilla bou ain, lati mari mari nelai di de, óri, yó than thanar diya. Dehón na ki obosta? Córiyot hondilla ói giyé dehón na? Din Islam hondilla ói giyé dehón na? Ó bái ain, buzíbolla cesta goró, buzíbolla cesta goró. Ekkena gorí, atikká bóle din na, keén goijjé? Diyore, bouwore zamela, mani, bábire ekkena mockari goijjé. Bábittu en gom no lage. Zamai aiccé, zamai aiccé mottor, tuáñr báiye añáre azi en goijjé. En goijjé hoiyé mottor, báiye haré hoiyé, maáre hoiyé. Maáre hoiyé mottor, maáye hoódde, keén de? Bábi saippé ekkena lari no faribó náki? No matuwa. Bábi saippé ekkena lari no faribó náki? En hoódde halla, diyorolla. Nobiye hoódde ítalla endilla uggúa matoinna asé, suzuk asé, etolla diyor íbare moutor moto dhoraibi. Ítalla 100%, 100% suzuk asé, suzuk faile mottor gul gorí dibo, thík né bethík? Etolla nobiye hoódde al hammu al maut, al hammu al maut. Gom gorí buziban. Tóile nobiye hoódde, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Forda mozin soliba. Fordattún bair ódde óile osubida asé. Fordattún bair ówa foredde óile bair ói fariba. Tobe corto mani bair ówa foribó. Har fúañti zot saá foribó, keéngorí zot saá foribó, keéngorí neelot saá foribó. Bekkín coriyot mutabek ódde óile góttun bair ói attiyo sozonor eçe zaibolla tuáñttún ki asé? Onor onumoti asé. Kintu tuñí onor ki hoó de? Tuáñr moto gorí tuñí bair ódde óile, tuáñr moto gorí tuñí findí bair ódde óile, coriyote hoó de bair ówa zabe na. Ebela aiyón. Nekkar maiyafuattún fuain cai no budún. Nekkar. Nekkar maiyafuattú fuañcán óibo de ki óibo? Nekkar óibo. Kiyá? Nobiye hoódde, duniyair maze bála saman honnán? Nekkar maiyafua ká hoilá? Añí tuáñre ki waz hoiyí de, ar ki buzái faijjí de? Maiyafua na nekkar maiyafua? Nobiye ki al-mar'atu hoiyé naki al-mar'atu saliha hoiyé? Nekkar maiyafua. Ki maiyafua? Nekkar maiyafua. Nekkar maiyafuaindóttu nekkar fuain ói. Nekkar maiyafuaindóttu ki ói? Nekkar fuain ói. Allahu Akbar. Hozrot Imam Bukhari rahmatullahi alai, eto boro imam, eto boro, onor ki hoó de, muhaddis sáheb ói faijje de, Hozrot Imam Bukhari rahmatullahi alair ammu tahajjud no sarito, sunnot awabin no sarito, namaz no sarito, fordar sáte solto, etolla Imam Bukharir moto fuain óiye, subhanallah. Ar zodi maiyafua beporda óiye de óile, maiyafuattún fuain óibo de uno endilla óibo. Añí onorare uggwá mesal di. Allahu Akbar. Uggwá maiyafua bóle beci fordar sáte sole. Waz dua funonor harone maiyafua íba forda mozin sola cúru goijjé, gura táite táite loiyóre. Maiyafua í demand gorédde, hoódde, añí zodi biya gorí de óile, uggwá añáre fordar sáte raké de endilla uggwá morotfua faile biya goijjum, ar noóile eddúror maze biya goijjá tákiyóre duniyaittú zaiyum de. Gom maiyafua na hóraf maiyafua? Gom maiyafua. Musolmanor jamaat ól, maiyafua ye zettót maze corto dilo, etúnor maze uggwá morotfuaye hoódde bóle, ó maiyafua, añí tuáñre biya goijjum, thík asé, tuáñre mori foijjonto fordar maze rakiyum. Subhanallah. Íte teyar ói diya. Tuáñre fordar maze rakiyóre zibon goríyum, beforda solto ditam no. En zettót maze hoilo, maiyafuaye hoódde bóle, thík asé, tuáñre biya goríbolla toiyar óilam. En hoiyóre bóle maiyafuaye biya gorónor baade uite hoódde bóle, subi hotodin táko saá zaibo. Maiyafuare hoódde, tuáñre hámaha ekdin no ekdin fordattún bair goríyum, subi giri tákene dahá zaibo. En hoiyóre bóle, fordar maze táka obostár maze honó dóronor befordat bair no goré. Musolmanor jamaat ól, cúndor gorí góror maze raká obostár maze, fordar sáte táka obostár maze, Allar hukum maiyafuattún bóle uggwá morotfua foida óilo. Kiyór obostát? Fordar obostát. Gom gorí hotá buzíyon. Fordar obostár maze uggwá fua óilo. Fua íba ónor baade zettót maze bóle musolmanor jamaat ól, zamaiye hoódde bóle, añí ónor ki hoóde gunar maze al gorí, gunar maze moris kéti gorí, gunar maze bibinno dóronor haz kormo asé. Eçe gour di de tolla bóliyóre, gour felaiyóre góror maze ain no fari. Tarare loi jamator sáte namaz fori ekka gorí cesta goró na. Ar ekka goríyóre thaim mozin báttun loi zai diba, ar kessú gora foittá no. Duijjar thaimot ki gún loi zon bóle? Báttun loi zon hoçé? Keçoror mato na? Gunar maze. Musolmanor jamaat ól, maiyafuaye hoódde bóle, gunar maze duijja báttun loi zai diyum, honó osubida nai. Endilla gunar maze bát loi zar gunattún aza gorar maze endilla alga morotfuain ókkolor loi mata fore, alga morotfuain ókkolor loi uçuk buçuk gora fore, alga morotfuain ókkolor loi ónor somporko gora fore, ónor endilla gora obostár maze bóle aró uggwá fua óilo. Óiya, duwa. Ónor burhagar di gunat za, burhagar di gunattún aiyé. Kintu mazkáne hár loi mata fore, maze moidde dorhar óile, bout manúic ókkolor loi, alga morotfuaindor loi mata fore. Kessú forda, kessú beforda. E obostár maze uggwá ki óiye? Fua óiye, ya óiye, duwa. Musolmanor jamaat ól, ar hotodin baade bóle, zamaiye hoódde bóle, ó Rumoni, tuáñre añáttun dorkar asé, gunar maze báttun anonor baade azinna foijjonto gour ókkolor fúañti ham goró na. Ki goró na? Bormar maze añárar mahára ókkole ham goittó né naki no goittó? Fana boror maze zaiyóre fanor aga lamaitó né naki no lamaitó hon zai? Gunar maze zaiyóre fana moris tulitó né naki no tulitó hon zai? En zettót maze hoilo, gouror fúañti ham goré de somot maze musolmanor jamaat ól cúndor gorí bóle ónor burha kúliyóre alga morotfuain gour ókkolor fúañti ham gorédde somot maze endilla ónor beforda sola obostár maze bóle aró uggwá fua óilo. Óiye? Óiye? Uggwá ebbe kiyót óiye? Fordar obostát ar uggúa keén obostát óiye? Kessú forda, kessú befordar obostát ar uggúa óilo. Ar uggúa óilo de beforda obostár maze. Musolmanor jamaat ól, etodinor maze zamaiye hoódde bóle, tuñí none fordar sáte táiba hoilá de, ehón to añí tuáñre beforda banai felailam, ki goillá de hoó sai? Ki gorí faijjó, tuñí none fordar sáte táiba hoilá de, eto beforda ói giyói tuñí. Góror fúañti áñçor, góror fúañti duñror, beforda solor, ye keén ye? Tái faijjó na? Eén zettót hoiyé, bouwe hoódde bóle, thík asé, añí beforda solidde thík asé, kintu tuáñr uggúa forikká goríyum, befordar obostár maze fuain óile keénde, fordar obostár maze fuain óile keénde, onor uggúa forikká goríyore rezal bair gorí diyum, ittar no matiba. Hóde ki forikká goríbi de? Hóde, one ehóro no matiban, añí goijjúm de eçé. Ruza rakíba, gal bondó gorí boi táiba, mati no faribá, gom gorí fúniban. Musolmanor jamaat ól, maiyafua bóli rumor maze golonor baade fua tinúa bóle fonnát zagói. Musolmanor jamaat ól, ek ekzon ek ek fonnar maze fonna foitto zai. Maiyafua bóle cúndor goríyore rumor maze góli sul tul eri di felaiyore bóle, onor nam muk andár goríyore bóle bilak dóri dóri hañder bóle, ó bái. Bilak dóri dóri hañder de cómor maze fua dhoóñr uggúa zibá fordar sáte óiye, fua íba bóle fonnattún aiccé de cómor maze. Fuaye maa hañder de óile fuattún cánti laibo né náki ocánti laibo hoó sai? Ocánti no laibo né? Fuaye hoódde bóle, ó maa, tuñí kiyólla hañdódde? Eén hoiyé adde maye hoódde bóle, ó fut, tor bafe aziya añáre beci mara dóra gorílo. Eén hoiyé adde fua dhoóñr uggúaye fordar sáte óiye de fua íbaye hoódde bóle, ó maa, ocubida nái, ekká sobor goró, añár bafore añí Kuran hadisor hotá hoiyóre, añár bafore añí buzáibolla cesta goríyum. Eén hoiyóre bóle nizor bafore hoódde bóle, ó ba, añár maare maijjó hoódde, córiyot mutabek age mara no zai, córiyot mutabek age buzá foribó, waz gorá foribó. Tou zodi no manedde óile bisán sira gorá foribó, bisán sira gorí baade yó zodi no manedde óile, no façe fán, no bánge fán, muk sai no mariyóre mari fare de. Ó ba, tuñí goijjó de yián córiyotor biruddé óiye, ei hísabe aziya onor warning dilam. Aziyattún óite añár maare maribar agottún buzáiba, yar baade bisán sira goríba. Fuaye cúndor hotá hoiyé né náki no cúndor hotá hoiyé? Cúndor hotá, bout ki gom gorí cúndor hotá hoiyé. Musolmanor jamaat ól, arek din na bóle, tar foddin abar sul bisái di hañda cúru gorílo. Etukkún maze bóle fua maijja uwá aiccé de, maijja uwáye hoódde bóle, ó maa, aziya kiyólla engorí nam muk andár goijjó de, engorí hañdor kiyólla? Eén zettót maze hoiló, maye hoódde bóle, ó fut, tor bafe aziya añáre beci mara dóra gorílo. Eén zettót maze hoiló, fuaye hoódde bóle, añár bafottún keén óiye de eén hoiyóre, fitibir maze zeto dhoilla gail diya zai, eto dhoilla gail diyóre bóle nizor mugor azzu marilo, bafore ocánti gorílo. Bafore no matito hoiyé de, no mati boi táke engorí. Maijjé né náki gail diyé? No mate. Gail diyé, no mare. Gom hotá yó no hoó, hode gail diyé. Bogiya de, eén de, gurur dhikká de, añár maare maijjó de, bolod guru de, eisé. Zan hoó buijjé, no mare kintu. Tar foddin bóle, abar zettót maze onor hañda cúru gorílo, etukkún maze bóle fua tin nombor gom fonnattún aiccé de cómor maze. Etukkún maze fuaye hoódde bóle, ó maa, kiyólla hañdódde, tuáñr ki obosta no buzilam. Eén hoiyé adde maye hoódde bóle, tuáñr bafe aziya añáre beci mara dóra gorílo. Eén hoibar sáte sáte añár maar gaar maze át tuille de tollai. Eén hoiyóre bóle dhoóñr mikká lamba honda asé de yián loi bóle, ekku barir maze babar matá sahar gorí felaiyum. Eén hoi duñri zadde cómor maze bóle maye dóri felaiyé. Maye no dóitto bóli bafor matá raite no náki sahar gorí felaito? Sahar gorí felaito. Ettún maye hoódde, tuñí né beforda óiyore kúci óiyo de, fordar sáte óiye de íba añára duní zonore buz di. Kuran hadisor hotá hoi. Adá forda, adá beforda maze óiye de íbaye maron nan baki accíl de, gail de añí diya foijjé tañí di. Ebbe befordar maze óiye de íba, iye añí no óitam, tuáñr matá ki gorí felaito? Sar gorí felaito. Befordat óile fuain cán kilaf, fordar sáte óile kilaf, ebar buzí sógoi. Ei hísafe tuñí ki añáre fordar rakíba, náki befordar rakíba, sinta gorí só. Subhanallah hoó na bái. Yá yó, añárar maa hála ókkol zodi befordar maze táke de óile, fuain cán ódin dhaháit ói, fuain cán ódin ki ói? Dhaháit ói. Zuwa kéla, ki kéla? Zuwa kéla. Allahu Akbar. Zuwa kélan jaiz né? Córiyotor maze Allar nobiye formadde, "من لعب بالنردشير", honó uggwá maincé zodi musolmanor jamaat ól, añárar bacár maze rong kéla hók, kendrot kéla hók, onor sokka kéla hók, zeto dhoilla Free Fire kéla hók, zeto dhoilla kéla ókkol asé, iín zodi honókiye áraári kélaiyé de óile, endilla otóba áraári sára kélaiyé de óile, hoijja fosad ofan goríyore, ekzon arekzonor lói rag goríyore kélaiyé de óile, nobiye hoódde, "فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه." Allar nobiye formadde, guiyá ke nizor hátore cúoror onor lou loi fuñcce fán. Nizor hátore cúoror lou loi, bonnar lou loi ere engoríyore dhoille fana. Dóro na, bonnar lou loi hát dúiye fán, bonnar lou fak né no fak? Bonnar lou gaat bórile fak né no fak? Lou koi to bonnar gaa uddá no fak, bonnar ki uddá no fak? Gaa uddá no fak. Tóile honó uggwá nobiye hoódde íba, ei guiyá ke sokka kélaiyé de áraári, ei sokka kélaiyé mani íbar hátore ki diyóre fuñcce fán? Keçon gorí mató na. Bonnar lou loiyóre. Ar bonnar gusto maikké fán, bonnar gusto maikké fán. Ó duanor maze golai golaiyóre sokka kélar dódde báiyain. Ó duanor maze golai golaiyóre 100 kélar dódde báiyain. Ó duanor maze golai golaiyóre Free Fire kélar dódde báiyain. Ó duanor maze golai golaiyóre bout dhoilla goríyore áraári kélar dódde báiyain. Onor zuwa kélar dódde báiyain. Tuáñr duanor maze bonnar lou loi át dúwadde, bonnar gusto loi át dúwadde manúic zodi boi táke de óile, tuáñr duanot borkot hondilla aibó? Etolla to 6 mac baade awas óiyore furi zagói duan, thík né bethík hoón? Ze duanor maze sokka kéla táibo, ze duanor maze zuwa kéla táibo, ze duanor maze áraári kéla táibo, duan íbar honódin no thíkibo, hámaha ekdin no ekdin furi zaiboi, ar añg uddá tuwai no faibo, thík né? Etolla nobiye hoódde, tuáñra e somosto kéla iínot no zaiba, kélaiyé de óile guná re ki óibo? Kélaiyé de óile nizor maa mari féle, nizor baf mari féle, nizor bou mari féle, no dekó, no fúno? Goto e Romzan no, e kurban no, ó kurbanor maze uwa, kiyór maze, ki hoó de, D4 or maze, zuwa kélalla buliyóre, foóila hamfúl nizaiyóre ki gorí felaiyé? No, foóila siyol nizaiyóre arai felaiyé, yar baade onor háru nizai arai felaiyé, hamfúl no zettót kúzer, bouwó zettót maze no der, bouwóre balazuri goijjé de, bouwó no der de yíanolla buli, do daraiyóre, nizor fuaindór gura gura duwá fuar muúntun, nizor bouwóre do loi goru zora fán zorai diyé de, no dekó? Kiyór harone? Zuwa kélar harone. Kiyór harone? Zuwa kélar harone. Etolla Allar nobiye formadde, zuwa kélattún durot táiba. Zuwa kélanor harone fosad aiyé, báiye báiye maramari ói, bafmar mazkáne maramari ói, suri bairi zagói, suri bairi zagói. Thík né? Aijja eggúa dóijje to. Aijja eggúa dóijje to no dekó? No mato wa. Ki sur dóijje de? Gecor thanki sur. Ki sur? Edin na eggúa dóijje to. No buzó wa? Añár góror duaror uzu uzu muúntu asé de íba añár cóñço bái. Ene? Ítare góror maze uggúa goilló de. Añár bái bou cúndor gorí ere onor ki hoó de? Fuagún niyat dibattún sogún maze ar ar gúm aiccé, íte bandata, íbar muúntun góliyóre, oula zaiyóre, zañta fore etto sabistar uggúa asé, zañta fore tañstar, gura zar uggúa asé de, ma, eçé ar ma hon goille cendar ka, en goiyóre, en himot íbar duñri zai sadde, oçé bútore utti dóra háiye. Gecor thanki loi zaite sadde, feti teti ata ere kessú fanna sadde, dóri felaiyé, dóri felaiyé, motor mazi tazi dhakki, dhaki baade añí, u disot tar deikká na? Kintu mate ya. Disot tar no deké hala hala. Ín ekkán hona aní diyé to. Ínore boçiyóre. Doromor gorí dilam ítare. Doromor di muti félai amar laiggé añáttun. Allahu Akbar. Te mari tari ore eri di félai ítare. Eri di ítare ke gosá di félai, keng keng goijjé hoin no fari. Sur gorédde kiyólla? Sokka kéla de. Zuwa kéla de. Zuwa kéla de báiye. Onor hóde kiyór maze zuwa maze mari féla thiañ no faile, bouwor córo no tuwai, maar córo no tuwai, thiañ foicá tuwai, górot no fadde óiye, báttun gecor thanki sur goré, báttun zaiyóre, onor manúic ókkolor ki ki ókkol sur gorí félar no fán né? Betari, betari sur goríle, sular. No mato wa, sular loi zargói de, añáttu ekkán 100 wadi niyói goto bosór. No buzé, eçé ki sur uggúa asé de, ki sur? Ki sur uggúa asé eçé ato faciya? Sur, Humayan sur, ó mare Humaya sur. Ítara aile onno fai de. Sur, sur zibá óibo, sur gorá jaiz na najaiz? Najaiz. Yián ar zadde ki kélonor harone? Zuwa kélonor harone. Toi zuwa kélar de íba, zuwa kélattú firai no faredde yá. Íba ma thík né bethík? Ekkán matilo. Íba gom mar fua náki háram mar fua? Hé, maye onor zettót maze beporda soille, maye zettót maze nomaz dua thík moto no foré, íbattún fua óiye de íba ki kur óiye? Zuakur, ki kur? Zuakur óiye. Ene, zattún zuakur fua óibo, zattún benomazi fua óibo, zattún moduhúc fua óibo, zattún dhamic fua óibo, ín buzíba de hámaha mar bútore ki asé? Mistik asé, mar bútore ki asé? Mistik asé. Ma gom, fua gom, ma gom, zamai gom. Ma gom ki? Zamai gom. Onor bou gom, zamai gom. Óine? Ma gom, fua gom. Ma gom ki gom? Fua gom. Bou gom óile zamai tái faribó na? No mato. Keéngori faribó? Bou uçí fuañitte uçí tahajjud forilo, cúndor gorí nomaz forilo, ére zodi zamai uçí táke de, hé, uçó na. Uçó na, no hoór ar, ki hoór? E uçó na. E, tui ehón uçó na koi, tui no hoibó ki? No sóite koi no zar, uçíle uçó, añí noóile faní diyum. Haré hoór de? Zamairé hoór de. Añí faní dir. E, disa sai, disa sai mani en hoór diya dhali di félaiye hodin. Ibá hoór de, inna maiya hoór, koi, ehón anilam de, anilam maiya fua no, nomaz fori aiyó goi, yar bade gúm zaiyó. En hoiyá di tare no fariyóre, no sóite aigiyói. Ki gom, ki gom óigiyói de? Bou gom, zamai gom óigiyói de. Ya bou gom no. Bou aró hombol tombol kutte kutte diyóre íba gúm zai táke. En ei dóile zamai no uçé, bou no uçé, hon hóraf, hon hóraf? Bou hóraf, bou hóraf, zamai hóraf. Etolla nobiye hoór de, "Ad-dunya kulluha mata", somosto duniya óilde saman, "wa khairu mata'id dunya al mar'atus saliha". Ére bútottún onor bála saman óilde bóle nekkar maiyafua. Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Ei sairtá maiyafuaindóre nekkar banaile gom óibo né náki bodkar banaile gom óibo? Nekkar bointo mone hoó de óile ki mozin sala foribó? Forda mozin sala foribó. Forda mozin solile Allah beggín sohoz gorí dibo. Allah pak Porwardegare alome añára fottek zonore za kessú hoilam, ín mozin amol gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Beggúne istigfar gorí, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى